birta thamji ba nudi sami simali rong pipi aprasi birta thibi pen arjek tha Jengkha patrolling post along soluk sodak kedowajok bahini aphan karjuponje aphan kangnang Monsing rong pi aphan patwejo Mongol Singh be arongasor apran armudetpu akoi tipi Ingdengkli District Press Club Mahangket Hekarni Katalon Maipukimi Diganta Teron Kongchunbang Danielson Betomaphan Tangwai Hitia hem kikim patang tedetpen ajok radatum ningkang somse kachepaklang Patumiarni kangthum BDP atom convention de Katalon pon along ajo port kilun kekan kelangdun atom ajhak atom kangri kangkrang pen police atom thekdun long pen Pang samjin pen kapalang dunlong je phanpura jengkha patrolling post along an pondet lo pang sopor hut ajhak jakong lang no atum chepeng pen kapajok dun amen pen patrolling post aphan arlong kai bong pen kebar gari motor hem kaphalang ho hei huilo bang sopit blank fire lo bon sitamik ke kat kisi patrolling post si meke kai ponchi si claim thurong ajoini khorsing be lapen Prodip Teron bahini aphan karjuponji aphan pura nep ingnang pon to hobo nalaga ঘটনা তো হৈ গৈছে গটিকে হেতু আমি দুখিত সমুকৈ হেতুৱে কম যে এটো দুখিত হৈছে হেতু হ'ব নালাগিছিলে আৰু আমাৰ কেনেকৈ হৈ গৈছে হেতু মানে হ'ব নলগা কথা আৰু কবলৈ গলে হ'ব নলগা কথাহে বা ঘটনা হ'ব নলগা এটো হৈ গৈছে তাৰ বাবে আমি দুখিত মোটামুটি আমি দুখিত হৈছো কাৰণ এটো মানে অশান্তি এটা পৰিবেশ মানে লৈ আনাটো আমি তো দুখিত হৈছো খেৰনি পেন ব্ৰেনসিং তেৰন জেংখা পেন পবিত্ৰ কথাৰ Newsfast Karbi Anglong Thangthangni phainer cap arni bokolia police station ke parlo angkang patra disa Koraji Mongol Singh be aronga sor pato beajum Monsing rong pia phan ke choke theng pen ajok apran armudet pu akoi pipon Mongol Singh be arong along Lokhimon adhorom atum pen kilun ke kan ki bipon along inut Monsing rong pi arta plikebra pho aphan rongara atum apran armudet pulabangso alam Labangso apran karmuda putha bokolia police atum arjulong si adim along an paledamlo Bangso phi ketitang abang arpum theklong si postmortem aphan dipuan ponlo apran kedam joya bang phuamen Monsing rong pi arta plikebra pho arong patra disa bare long tok bi arong apiso amen kamen tok bi pi pusi pangthek ponlo bangso apran karmudet abang phu ahok pet kachini longji aphan non bokolia police atum pen apran karmut atum aphan li pon bom lang pusi birta ke tok aporahut chini pon nang limen ke kamen tok bipi la non ka kephu ba la ka chewa ju yar leng hai a hai masor lo ke dinam ke te la bang su achor lo ke din te la nep ing nang pu ala ni hem sa long pen nep an ke la ke la ka bi hiya la tum chingon he sa lang tum la son ki vi lop la sa an se la son thar badla nang tum en thek nang jo he chok che thong kepta muni na prana ar mute nang police afan hodai nang lang hote rong hem so he sa theng ji chok ji ta theng hoi hoi noi ta nai mati kok ta nang ko ta nang lang pi kok ke ni tum chiwang ji ke mati aro hem sa pan nang nai mati ni nai mati se hang pon si la so nai mati la non ke nili tum dak kar biaron ta do tum kar biaron ki claim ta do lata horchana kok ji la se la tum ki claim ki chok chi tum hansi la so atangga ka cross nai hormat ta inang ko Huluni pen arun kro Newsfast Karbi Anglong District Press Club of Karbi Anglong Ingdeng Pli Mahangket Hek Arani Pini Recreation Park along Katalon pon adap ajai mega teng pen DPC ke amai phu kiri rong hang pen songalama pangjar pon la sophik chiki muasai deng pon bangso mai long claim rapet angbong kewangji arani ke messenji aputhak tok jir pen mate DPC ke Constitution along lamrai deng pon bangso amayalong DPC ke amai phu barim kiri ronghang chipahem phu ponsi kongchun bang Danielson be maiki pha lapen alhi pachinia por en pon Deputy Commissioner alhi aman pen chetongdun anparta language board chairman longsing teron DI PRO officer utpal dimasa
atum pen chenglok pherangki klemra pet angbong chetong dun bangso amaya long media arul ateng ki klem kedam ji along one sided tok nang ni lapen kechok lim pensi rat angno paklang nang ji athe laki social media kali lasi pherangki ki klem kedam along deputy commissioner pen ning parung pon anparta language board chairman pen media atum kosonsi kilik ahut reporting damnangjima lapen media kupi kosonsi ke klem nangji aputhak klardak pen thanpon mai along penang an apor chingwai patebdet aphi dpc ke arpu kimi ningkan ke thom aphan kangwai padupon laswahut an contest pen maiphu diganto teron lapen kongchunbang danielson be atuma ingwai ponsi kewangji arni alanglitumsi dpc ke Chari Ponpo. News 6 report, Newsfast, Karbi Anglong. Education is our right. Stopping sabotage on educational rights is our fight. Pu athepi responsi KSA asong ingdeng klikebranar kep ningkan esek amaipi dokmoka ahwar. Sildharampur Nurak Pathuaklam along pamanpon. Thang niphai Troxy pen ahin pen kewang KSA branch Regional Lapen Central Committee Antot Kalisi Reception Committee Abang Hubang Phi Atum Chingrum Ponsi Amen Chithapon Rintilo Lasonsi Pedap Adap Porphainer Kep Malom KSA Dunmai Phu Budho Terang Kacherap Dun Pen Song Amai Phu Bijoy Be Arideng Pen Song Alama Ingthurpon Lasoaphi Karlitang Atum Akarjong Chomrong Me Kepadudun Longwer Jiaphan KSA Kongchunbang Thangsing Timung Pen Kachiki Muamilur Kai Pangcheng Ponsi Songja Pi Songja Puatum Chikemu Amilur Thor Ponlo. Education is our right. Stopping sabotage on educational rights is our fight. Pu athepi Kachingwai Jiaphan KSA Amai Phu Bijoy Be Mai Chipahem Phu Ponsi Porphai Krehini Apor Malom Pen Kachingwai Pangcheng Ponlo Bangso Kachingwai Ahut Border Aputhak West Karbi Anglong Along Ri Along Commerce Lapen Science Stream Abang Avelang Lasi Kapang Ni Serangji Along Kachingwai Kachingsai Ponpo Lapen Dipu Along Kedo AUDC Tame Kithir Thip University Kapang Ni Ponjia Phanta Council Kachari Lapen AUDC Authority Atum Pen Chingwai Pon Poputa Chingwai Ponlo Anerlo Porphai Isira Achitim Apor Malom Pen Puthot Mai Phu Bijoy Be Pen Mai Chari Ponthusi Student Open Session Pado Ponthulo Bangso Student Open Session Along Alohi Sarpuaman Pen AUDC Along Pro Vice Counselor Professor Dr. CVCs Biswas Chetong Dunsi Kachetong Dunsi Lokacharli Bangphu Bangphi Lapen Songkachari Atumaphan Bidisore Pidun Lapen Ningpathidun Manpeng Aluhia Manpen Karbi Anglong SP Deposit Deuri KSA Bidisar Philip Taro Leon Ingleng Moniram Tokbia Tumpen Danglok Penangan Song Amai Phu Kongchunbang Lapen Man Kedo Atum Chetong Dun Si RD Pidun Rinti News Desk Report Newsfast Karbi Anglong Pini Hawar Kihat College Along Karlitang Samson Singh Ingti Ingdeng Pharoi Sira Crazy Mahangge Thek Arni Pacheton Dun Si Karlitang Samson Singh Ingti Akumlin Kikim Ponji Aphan MLA Arideng Long A Sompon Pini Laso Along A Kesom Along Karlitang Samson Singh Ingti Asu Jereme Ingti Ahin Pen Ingpupon Lapen Hawar Kihat LA Joyram Ingleng Lapen Hawar Kihat EM Khonsing Rongpi Lapen Karlitang Samson Singh Ingti Asu Mary Monjur Ingti Pi Lapen Hawar Kihat College Principal Atum Tami Laso Katalon Along Chetongdun. I am very happy on the 111th birth anniversary of my late grandfather, laying on the foundation stone so that the statue can be installed. I am very happy that they have chosen Hawar Kihat College, place where students come and go every year. It will be a reminder for them of the vision of my late grandfather, Samson Singh Ingti.
Also, I would like to see that the statue will be completed on time and installation will happen hopefully very soon. Hawar ke happen Rupam Hanse Newsfast Karbi Anglong. Atumi pangji hanse arong jungthung pen kacheleng atowar kangthi aroilong PNRD scheme pen kipia dolong patang ponsi EM lunsing teron arideng pen kangpupon bangso kangpupon along EM lunsing teron municipal board chairman Biren teron VDC chairman Rajesh teron atum chetongdun lapen hadak rongasar lapen kithikiding atum chetongdun api kachejan rongagora boro arong sitame mai dodam hadak mahamaya EM lunsing teron aning kimejok hadak arongasor kisungke boy alam chini pensi kijunalang mate kachelenga towar heihui sitame nang pipon popusi chechak tekang puthot dok moka VDC bhawan along sitame block meeting amai padopon lapen lasomai long non kibangji election along koson pensi kehainang jimapu alam heihui chethan chimung pon lapen lasomai long hawar kehat block lapen samilangso block sitame kacheng thurnangji pu alam the heihui sitame than chethan chimung pon alada kisi dolong hikim do blok ahin pen asa dolong ma pi ketang kang kudang lapente non bitum election nang li dok dok sarkar ke thom central government state government council ahin pen benang ana scheme tum hanang pilo sitame nitum BJP atum pulo je belek party ki belek dhormo tum meta ditum sibet donai asa e mateng pensipi ni bororong kan di dela tang meeting namlo ada rapen meeting do sialang litumta aning ang udah thandu lo asinoni litumta hala suarong kan kiklem poni sayamo mukata dengkon lo lapen pini non ki bagi election nang lipu dok lo lapen BDC chairman ahin pen Trista cluster chairman plus local committee president secretary ahin pen litum dak non ki bangji block ahin pen Auragat block lapen sambilak block na duita block pen litum upi size ki dengkon aima cluster ahin pen pini jingma sai pon lo dok mukak pen longkiram teron hawar kehat pen Rupam Hanse Newsfast Karbi Anglong Non malam saban bir time tongsiya. For the first time at your town, Lifeline Diagnostic Clinic, MG Road, Tipu, Main Market, Karbi Anglong. Doctors RS of OBS and Gynae, Skin Specialist, Medicine Specialist, Child Specialist, Bone Specialist, Consultant Eye Specialist, along with all the facilities such as Infertility Clinic, Ultrasound, Hematology, Microbiology, Biochemistry, ECG, Clinical Pathology, Pharmacy and much more. Master Health Checkup of General Health Blood, RE, ABO, RH, Diabetes Checkup, Thyroid Profile, Lipid Profile, Kidney Function Test, Liver Function Test, RE Urine Test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. 18 nong Lumbajong constituency angkang Manjahi Thipen kahelo kilometer capso se Rongbong Tiso arong lapen Joy Singh Teron Paglangso LP School polling station ke parlo ahawar arlo kedo kedamtang surhinira cricket home pen surhinira krepli aningkan ahut karlitang lun se be asopo Sar Ed Be Aphan Kapanong Pi Indira Awaj Yojana Mate IAY Ahem Ningkan Phoso Se Pleng Dedapi Sar Ed Be Aphan Kapanong Pi Vek IAY Ahem So Kikim Pi Pini Arni Anta Patang Pi Pedet Pusi Sar Ed Be Achor Asopo Lapen Amun Pi Atumahin Pen Pirangke Athengno Ningdu Kalam Theche Paklangdun Lapen Jongsi Non Amat Hem So Kikim Patang Pi Thek Thevek Lo Pulotangte Komat Kechok Jesi Ajoinesi hem kipatang te detma kiri katar lipdun thekji aphan sarkar adung setame damsi pate bogdam nang kokpo puta pherangke angno lamthe nang chepang dak dun thu lasi prabjin pen IAY ahem nang kachikim kipatang serakji aphan sodak pen pherangke athengno nang pachini dun
kitang te bang ki nang patang tu dengo pusini tum chuning rilo la sini tum kiduk det aso la si do kido bitha ka dim ta abipin la pen si chuning bidin thulo la sila no na bang la so hem thu bang ki nang patang pi thunoi pusini li tum chuning rilo la pen yo la pu government pa nang kipia ham sarkar pa nang kipia ham abang ke nili tanang patang pi pedalo ningkan cap bag dolo nang patang ke asi nona bang ke nitum ke kiduk aso kila aso po aso aham bang ke nang patang pi bag nang pu kalete nitum bang nili tum bang ke sarkar long tame jingwai dam nang ko lamang ke la pu am ta ate nili ham ave pi do thai ve tha thai ve la si nona bang ke la aso aham so bang ke nang patang pi bag nang pu pulo nili bang nang chuning ri Manjapen Dilip Hanse Newsfast Karbi Anglong Nong 25 Nilip constituency kaparlo choki hola bopong teron aronglong hithi ahem kikim kapatang tedet penajok rongarat tum kisung lapen kanengri choki hola bopong teron arongarat tum sitami hithi katebok het kavidet pen kasik sakche tongpon lapusona hut sarkar pen MSDP scheme pen hithi ahem bopong teron arong along kimpilu labangso hem kelong pen radatum aningaronglo lasi rong isi atum sitami chingbai pen labangso hithi kapatang dunje phan chek pen chenglok kenang ji an sitami cherap cheto tunlu bonta isi ningduk mimi alam abangke labangso ahithi hem kikim ningkan plipho pleng et sitami nonanta ketang pon theklong le detlo hithi chengham lo sitame ningkan plipho an bak par era pitame labangso hithi patang te da jok nonantame nilitum hithi amhang pathek era pitame hithi kulat pedonang pamhang pathek era pitame non antame ting tame velang lapen ahem getang de pe jok penan ka siksak dolo bangka hithi tame kasing hap thujia song sang ring dokok lo athe bepari tumang po ingni thai ve lapen asar nung ave labang so joine masi hithi bangke kachilu thujiang ring lo lapulutang tenil tum ninge che the teng ben mangke ale ve song sinil tum thek long lo lasin li chuning ri long rong asar pen prabjin ben labang so hem akaprek step deng thura labang so hem ke patang je phan nang tum sai deng mon thapusi chuning ri dun lo MSDP scheme hithi mate bojar hum nangkim lo poi phis ta labang so bojar patang te e bengan kim hoi pen non ningkan pho ningkan pli andolo nangkim thu thedelo patang pon pedelo lasi labang so putha ke nilitum bange ningduk lo athe ladak nilitum rada tum pen rong si chipa duk pen si labang so abojar bangke nilitum bangke non bepari atum phan nilitum hangsi ladak bojar bangke nilitum pangchen non labangso hithi ke kang habji angring asonsi manlo chojor chulang atumle bang sitami kedu adim kavidet penajok puta hadak teron arong asar pen nang pachini dun lasi non kibangji kilik aprang sitami labangso alam jesemen RDN pon nangji lapen patang pon bek nangpo puta Karbi Anglong Autonomous Council ang hoy kang niprong atumaphan chuning ripon nilipen pherangke Robinson Terang Newsfast Karbi Anglong ini update apa sih pajulo demi thame kardo